Hey, what happened? Guys, kita mau unboxing mainan meja belajar multifungsi. Ini Lego, ada Legonya guys. Gigi udah excited banget mau buka ini. Isinya tuh ada puzzle-puzzlenya guys. Nanti kita buka ya. Nanti kita bukain. Ini puzzlenya banyak banget nih mejanya. Nanti dipasang di sini ya. Oke. Biar dibuka juga tuh. Ada cara-caranya. Ini apanya deh? Ini ada caranya. Nanti kita pasang sama ayah Eja. Ada apa lagi? Oke. Ini ada ini guys. Nah, gitu mainnya.